Club Junta, building better Africa. Muli pati mukwendera pati muli ndine one DJ Road ne munyanani ndafika nsopo mpano pa radio lomwe tiyendeli moze musandisiyendeka ndakutengerani kuimba kumene kwa Nyamata amene kana blasha kuchokeranso kwa mitengo chinene chilonga mu Nyamata ya maphwanya kwa basi ndiye musatalikire mukhali pamenepa tikhale mpulogalamu imene tikukambira namo nkhani za ndale paja ife timabweresa nkhani za ndale pano ndiye musatalikire timve zoti lero amunyanani abwera nzotani timati tikatulusa mapulogalamu athu pano pa radio lomwe ena amabweranso ndi kumayankha iya imu yankheso imene ena ndimbira foni pano pa radio lomwe ndikumanduza kuti ayi amunyanani musiye kuyankhula za chipani cha UDF akuti ndisiye kuyankhula za chipani cha UDF akuti ndikayankhula za chipani cha UDF ndiye kuti ndikunyoza akuti ndikutukwana kwambiri jene manena kuti ine sindikutukwana koma ndikungowunikirisa maganizo anga kupereka ku chipani chimene cha UDF wauza kuti mubudulepo ni atupere tamuyesa kwa materemu 3 ndipo nthawi ino tikanayeneranso kuti ku UDF kuti sankhe mtsogoleri wina kuti asogolere chipanichi tikayankhula chonchi ndiye ine ndikukhala ngati ndine chinthu chachikulu kwambiri ine ndikukhala ngati chinjovu chachikulu ndiye ndikudusa munsewu ndiye ndikamadusa munsewu agalu molomoti abwera azalume akungokuwa agalo amati akaona chinthu chachikulu kwambiri amachuluka agalo okuwa ndiye agalo ngokuwa ndiye panopa agundika ndiye akukuwa ndipo ndiye akusokosa akuti ati kumuyankha munyanani chifukwa chonena kuti wapereka maganizo komanso ku UDF ko ena atatiimbira foni kuti pasa nkhaniyo kunena kuti DJ munyanani takambani nkhani iyi ndiye agalu bambo abwera agalo ochuluka kwambiri ndiye akungomveka koma chinjovu bambo chikungoyenda bambo nyanga ali koma munyanani wachipongwe bwanji zikakoma usasirira manja ndikupita ku DPP lero sindikamba pano za chipani chimene cha UDF yayi ndiwapumise agalo okuwa koma ndifuna ndilowere ku DPP akuti mwatero eti lero mufuna mupumise agalo onse okuwa ndimafuna nditapumisa kwa malinyero okuwa ndikambeza chipani chimene cha DPP ndakambisa masiku amene waza chipani cha UDF akuti amunyanani musiye kukamba za UDF njeni manena kuti inu deire mukukamba za Mr. Nkulukuta moyo inu deire mukukamba za chipani cha DPP akuti musiye chifukwa inonso mudavoterepo DPP simudavoterepo UDF ya ndiye chifukwa chani mukumakamba za UDF inuyo mudamba mwavoterapo DPP mukamakamba za chipani cha DPP inuyo amene mmatukwana Mr. Nkulukuta moyo komanso kumatukwana chipani cha DPP inu munamba mwakambapo mwakavotera DPP ndiye muzingokamba za UDF musamakambeso za DPP musamakambeso za Professor Arthur Peter Mutharika ndimafuna tu ndikambe chonchi simwamuza munyanani kuti asiye kukamba za chipani cha UDF inunso siyani kukamba za DPP mukamakamba zanu muzikamba za UDF komatu ine ndiye sindisiya ine ndikuchiunikira chipani cha UDF kunena kuti chipani cha UDF chisankhe mtsogoleri wina
atupere tamuyesa katatu atupere katatu koma munthu yo akuoneka kuti chipanicho chikungolowa pansi. Ndi akutati ndikayankhula zinthu ngati zimene ati ndikunyoza ndiyeto agalu ndi akutukwana. Iya inu zitukwanani. Akatundwa na mando amene amati akafika pa radio anthu nkuziwa kuti yayi mamuna wakhalira mpando wa mu studio. Ndiye ndinabweresa mwampe onena kuti zikakoma osasirira manja, zikachita kukoma osamasisirira manja. Mamuna ukatisa bala uja ine wandiberekera mwana. Rodi ne bambo pa radio lo. Mamuna ukatisa bala uja ine wandiberekera mwana. Ari Mr. Nkulukuta moyo satenga chinthu chimene chisawina ya DPP ngati tikawinira nyumba mwa amawu. Ankatero nthawi imene nthawi ya kampeni. Zikakoma osamasirira manja, zikakoma osamakoza osagwirizira. Ndiritu mkati mwa DPP mmenemu. Atolankhani ena anali pa ground kufufuza ndi kuthamanga kuti chaka chito mukuchiona tikuchimaliza. Kodi DPP chitengere boma pa 16 September. Mukuona bwanji chikuchitika chipani cha DPP ndi chani? Nanga chayamba bwanji nanga mukuona kuti chili ndi sogolo chipani cha DPP kudali tuku kufusa mafuso atolankhani. Ngati simudamve zimene tifuna kutambasula bwino pano pa radio lomu. Utangosiyana ukwati umafalisa mbili kwa zizanu mulimisa mabereka. Arero kumafusa kumanena kuti kodi DPP mwayiona bwanji chitengere boma li myezi 3 imene mwaona bwanji zikuyenda bwanji nanga yayamba bwanji. Nakonena chilungamo. Ifeso amunyanane tikukuziwisani kwina kulikonse kumene muli kunena kuti zimene zachita atolankhani mawairisi ena. Ifeso programu imene izakhalaponso pa 30. Nafeso tifosa anthu kunja kwati uze tizakhala tikuimbira na mafoni pano pa radio lomwe. Kuti mutipase maganizo kuti mukuona bwanji chipani cha DPP chayamba bwanji nanga chikupita motani. Koma timungofuna kuti titambasule zimene chipani chimene cha DPP akuchita pa nthawi imeneyi. Kazi ukatisa bala uja inenda muberekera mwana. Atolankhani ena tamanga pa ground ndipo anthu ochuluka kwambiri anena kuti chipani cha DPP chayamba bwino. Akuti chipani cha DPP chayamba bwino chifukwa munyengo ngati yomwe chaka chatha. Munyengo ngati imene mafuta adali akusowa anthu akugona ma filling station. Ndiye apa kuona kuti yayi chipani cha DPP chayamba bwino chifukwa mafutawo alipo. Mamuna ukatisa bala uja ine wandiberekera mwana. Ndiye atolankhani adakhalabe akuthamanga kufufuza kuti nanga nkhani ya njala mukuiona bwanji. Mamuna ukatisa bala uja ine wandiberekera mwana. Ndipo anthu ena amayankhula pamene atolankhani akufunsa kuti ndiye nkhani za njala zimukuziona bwanji. Ndiye anthu amayikaso kuti munyengo ngati yomwe chaka chatha chimanga timagula pa mtengo wa 120,000 110,000. Ena amagulisa 100,000 munyengo ngati imene. Ndipo anthu aperekera maganizo kunena kuti munyengo yomwe inonso tikuona chaka chino chimanga chili pa 70,000 65,000 enanso 60,000. Ndi anthu akuti kusiyanisa kuti chaka chatha muulamuliro wa chakwera munyengo ngati imeneyi mafuta amasowa anthu adali akugona ma filling station pano mafuta walipo.
Mr. Nkulukuta munyengo ngati imeneyi muchaka chatha anthu amagula chimanga pa mtengo 120,000 110,000 ena mpaka na 100,000 koma muchaka chino anthu akugula 65,000 madera ena 50,000 ndipo madera ena ngati chikukwera chikufika pa 70,000 munyengo ngati imeneyi chaka chatha. Rodine Munyanane pa radio lomwe. Tendele mwanzo musanisiende kamuli pati mukwendera pati tikutitu akuti DPP munyengo ngati yomwe chaka chatha mulamuliro wa Lazarus Makikafe chakwera. Nge amachita sokumpeya nkumafusa kuti nanga nkhani za Federeza mukuziona bwanji. Nge ena amaperekanso maganizo okumanena kuti munyengo ngati yomwe chaka chatha Federeza tinalitisana yambe kugula mulamuliro wa chakwera. Koma chaka chino anthu akugula Federeza ngakhale nyengo zina zikuvuta. Pena ndi pena zikuvuta pa nkhani ya Federeza koma munyengo ngati yomwe chaka chatha tinalitisana yambe kugula Federeza ndipo chaka chino zikuoneka kuti yayi anthu ambiri agula Federeza. Tikungokupasirani sarane pano. Nge ena amafusidwa kuti nanga bwanji mukuona bwanji pa nkhani ya kuwera katundu pa nsika. Nge ena manena kuti akakhala katundu pano pasakukwera ngati mene amakwerera mu nthawi ya chakwera chifukwa tikapita ku shopu lero timakapeza mtengo wina, mawa tikamapita timakapeza mtengo wina, koma pano pa katundu ali stable. Palibe kuti ati katundu akungokwera mwachisawa waiyayi mulamuliro umene wa Mr. Nkulukuta moyo. Ndipo simenti munyengo ngati yomwe chaka chatha adali ali pa 40,000 55,000 koma muchaka chino simenti ali pa 32,000 ena akugulisa 35,000 munyengo ngati yomwe chaka chatha ena simenti amagula modula. Rodine Munyanane zikakoma usasilira manja. Komanso anthu amasiyanisa kunena kuti mulamuliro wa chakwera anthu zimene ankapanga mu nthawi imeneyo amati akaona kuti mafuta apezeka kumakhala misonkhano ya atolankhani chipani cha MCP chinkapangisa akangomva zoti truck ili pakuti kubweresa mafuta. Tasiyanisa pano pa misonkhano ya atolankhani pano kulibe yayi koma tikuona mafuta akukhalapo akadakhala mulamuliro wa chakwera bwezi pano akunena kuti mafuta ali pakuti akubwera ngambwe mulamuliro wa chakwera umenewo. Chimanga chimene chikugawidwa bwezi pano misonkhano ya atolankhani ina ili pena paliponse akumayankhula kumanda kuti amaona tikugawa chimanga anthu safa ni njala koma anthu ena akudya mauzo anthu ena akudya chitezi. Munyanane Rodine pa radio lomwe. Ndi makamba inene makamba Mr. Nkulukuta moyo akazabwera kusalamulira zikoli anthu tizasiyanisa komabe sizimalephera pena kuvuta. Ndi anthu so adafusidwa kunena kuti nanga nkhani ya forex mukuiona bwanji. Ndi pamenenso ena kunena kuti yayi forex panopa ilipo forex ilipo. Ukanakonena chilungamo kuto munalinu ashimwene. Koma muchaka chatha munyengo ngati imene adanthu anali ali yuyu kuyang'ana forex. Miezi 3 zinthu zimene ndakamba pano zizasinthika. Koma amalinyero ena zimene zisavomereza.
chenjezo sopano lipite ku chipani chimene cha DPP. Zikakoma osasirira manja, osakoza, osagwirizira. Zimene mwayamba za DPP mupitirize. Ndipo mukapitiriza ndiye kuti chuma cha dziko lino chikhala bwino chikhala chikuyenda bwino. Koma zimenezi mukangoyamba chinkulirano kuntunda kukumakulirana mitima. Ndimafuna ndikuuzeni kunena kuti pena ndi pena zinthu sizimayenda nso bwino. Amuna ukandisa bauja ine wandiberekera mwana. Ngeso choncho bwanja. Kuli ena amene akufuna kuti aunonge ntchito za Mr. Nkulukuta Moyo. Ena mafuna ndinene pano musaunonge chifukwa munyengo imene mukuyendayi inu achipani cha DPP muzindikire kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika teremu yake yomaliza kulamulira dziko la Malawi ndi ino. Mukangopanga masewera amalawi sadzakukhulupilirani chifukwa anthu ochuluka kwambiri adavotera Professor Arthur Peter Mutharika. Malo amene mumaona inu kuti akuti ichi ndi chipinda cha MCP adavotera Professor Arthur Peter Mutharika. Chenjezo lina limene ndimafuna kuti ndikuchenjezeni achipani cha DPP. Kuli madera ena kumene kuli ma MP a MCP. Ma MP amene aja ali ndi kuthekera kuononga ndalama zimene inu mukubweresa ma 5 billion. Ma MP amene aja ali ndi kuthekera kuononga ndalama zimene zencholinga choti kudera limene ja kusachitike chitukuko. Ndiye mafuna ndikupaseni pano ndikupaseni njira kunena kuti muonesese kuti kumene kuli phungu wa MCP, kumene kuli phungu wa UTM, kumene kuli kansala wa UTM, kumene kuli kansala wa MCP, muyesese madera amene mukazapereka ma 5 billion aja kuchitike chitukuko ndipo makonsolo apange chitukuko cholozeka. Musayang'anire kunena kuti mbali ya kuti ndi ya MCP kapena kuli MP wa MCP ndipo titapereka ndalama ma 5 billion kuti azipangira chitukuko. Kumene koko azipanga dala za nyefere azipanga dala zoti anthu kumene kwazifinyika ndicho linga choti aipise chipani chanu cha DPP. Ndiye mafuna ndikuuzeni kuti mukhale akalondolondo olondoloza china chili chonsecho. Kaya kuderako kuli MP kaya kuli ndani pangani zoti 5 billion imene ikubwera kuti ikagwire ntchito chitukuko. Kuderako kukachitike chitukuko cholondolozeka chabwino chitukuko chona choti chikomere mmalawi wina aliyenseyo. Awa ndi machenjezo onena kuti akupita ku chipani chimene cha DPP komanso akupita kwa aphungu amene ali otsutsa boma. Chifukwa pali zisiru zina za aphungu otsutsa boma amaphangira zitukuko ndalama zokumakagula maloji nkumakagula ng'ombe. Ndiye mafuna ndinene pano kunena kuti a DPP musakondwe pamene anthu akukuyamikirani kuti mwayamba bwino chifukwa akusiyanisa munyengo ngati yomweyi chaka chathanala anthu adali akukukutika kuyang'anayang'ana kuli chimanga, kuyang'anayang'ana kuli feteleza, kuyang'anayang'ana kuli mafuta, koma zonsezo munyengo ino zikupezeka. Ndani amene anganene lero kuti akudya uzu? Ndani amene anganene lero kuti akudya chitezi? Abwere poyera anene kuti ife kudera lathu luno kuti kudya chitezi. Ndiye ngati anthu ayamba ndikukuyamikira ndimafuna ndikuuzeni achipani cha DPP kunena kuti tikamakoza tisamasirire manja. Tiye ntigwirizire ndithu pokoza. Komanso ndakamba mpulogalamu kuti ino ndi teremu yonena kuti Professor Arthur Peter Mutharika akumaliza atu teremu yake. Akupita atu Mr. Nkulukuta Moyo kukapuma ku holiday akangomaliza teremu yawo akupita akakhale. Ndiye ino anyamata amene mukuthamanga lero pa ground achipani cha DPP mugwire ntchito yokomera amalawi, mugwire ntchito yokomera chipani, mugwire ntchito yokomera dera lina lili lonsero. Ndicho linga choti 2025 amene muti muzamusankhe ndi kukhala president wa chipani chimene cha DPP anthu azaone ntchito za manja anu.
asaone mkangano ku chipani cha DPP, asaone mkangano kuti apa anthu akukanganira nyama, asaone mkangano ufuna kuti kodi wathu ndani kuti azakhale pa 2025. Pano tiye timuyang'ane Mr. Nkulukuta Moyo mmene akuyendesera, ndipo president amene afuna kuti azabwere mu 2025 aone ntchito za Professor Arthur Peter Mutharika. Ziko lindira tonse, tikufuna tonse ife tili tukule ziko la Malawi. Konsekerani pa 30 December muzatimbire foni pano pa radio lomwe tizakhala tili live ino ndife kuimbira na mafoni. Tiziwe kuti kwanuko zikuyenda bwanji nanga chipani cha DPP chayamba bwanji. Siti kusankha wina aliyense dera lina lililonsero konsekerani programu yanga. Muikonzekere programu izakhala 9 koloko madzulo. Tizayamba chama 8 koloko. Makamaka poyambirira programu izamba ndi 8 koloko malire 9 koloko. Tikuimbira na mafoni ino ndine kudera la kwanulo. Muzindiuza pano, muzindiuza mmene chipani cha DPP mmene kwanuko chayambira. Ngati sichina yambe bwino musaope muyankhule. Ngati so kwanuko chayamba bwinonso nenani. Ndipo musiyanise ulamuliro wa Chakwera ndi ulamuliro wa chipani chimene cha DPP. Kuchoka pamene chipani cha DPP pamene angoyamba kulamulira ngende kupasa nambala yanga. Musazaope muzaimbe foni ikazangoti 8 koloko ngongo nthaka yomwe yamba ndi kuimba mafoni. Muzalowe nawo programu imene ya DJ Munyanane pa radio lomwe nambala yake muzaimbire iyo iye. (0717 47 53 50). Muzaimbire nambala imene. Muzakhala kunena kuti pamene pomwaloweratu mprogramu ya DJ Munyanane akatundwa na mando pa radio. Kwa mafusolo mukhale mukuliringalira mukuziona. Muzango imba foni pa radio lomwe 0717 47 53 50. Mukangoti choncho muzakhala kuti mwaloweratu. Muzaimbe pa WhatsApp. Ndapita ndapotoroka mnali ndine Katundu na Mando Munyanane. Mprogramu imene muzakhala ndi mwayi opereka moni kwa akazanu. Ngati mulibe akazanu kwa X, ngati mulibe X kwa alongwanu, ngati alongwanu mulibe kwa makolo anu, ngati makolo anu kulibe agogo anu, ngati agogo anu mulibe iyi ndiye mtengo.